أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Merḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. Nettkemmil di Sidi Xlil, الشرح المختصر الفقهي. سيدي خليل، وهو كما نؤكد دائما من أهم المختصرات الفقهية، ليس فقط في المذهب المالكي ولكن في جميع المذاهب الفقهية. وهذا ما أقره كبار أهل العلم وكبار الفقهاء. Aytmaten, ass-a ad nkemmel daymen في باب الطهارة. باب الطهارة، كتاب الطهارة، ad nekcem di فصل آداب قضاء الحاجة والاستنجاء. لا بد من مقدمة. أولا، ilaq ad teḥṣum ay atmaten belli lislam-nneɣ yefka-yas azal ameqqran i tezdeg. Icbi Rebbi akken ma tellam, win yeffɣen akka lxarij, neɣ akkin d ṣṣeḥ, sɛan ayen ilhan, sɛan mi d lkuṭ-agi n tezdeg, ixuṣ mliḥ, mačči cwiṭ. Icbi Rebbi الإشارة تكفي. Tezdeg, di tidet, attan s inselmen wa faqat. Wiyaḍ, yella wayen sɛan yaqinan n wayen ilha, لا ينكر. ولكن الطهارة بتفاصيلها ودقائقها راهي موجودة في الإسلام وعند المسلمين الملتزمين. Sidi Xlil, di lfeṣl-agi, فصل آداب قضاء الحاجة والاستنجاء, am akken teẓram, ifka-d ملخص, isem-is المختصر الفقهي. يعني ملخص مركز، مسائل عديدة موجودة في الكتاب والسنة، ويأتي صاحب المختصر سيدي خليل ويختصرها، يختصرها في كلمات موجزات. قبل أن نبدو التفاصيل، التمهيد دائما، الاستنجاء. ما معنى الاستنجاء؟ معناه إزالة النجاسة الخارجة من السبيلين. Ma d-yini wi iruḥ ad stenǧiɣ, yeɛni iruḥ ad yezzizdeg iman-is. يعني أكرمكم الله، di بيت الوضوء، di بيت، بعدين بيت الراحة، ad iffeɣ, ad iruḥ ad yaɣ luḍu. Akini ad sebɣeɣ luḍu. I teqbaylit, akini ad stenǧiɣ. Listinǧa iban ad yezzizdeg iman-is deg umkan ilaqen, di بيت الراحة. Mbeɛd ad iffeɣ, ad iruḥ, ad issbeɣ luḍu, ad yaɣ luḍu. ما معنى الاستنجاء إذن؟ الاستنجاء هو إزالة النجاسة الخارجة من السبيلين، من المخرجين. جاب لي ربي الأمر واضح، لا يحتاج إلى مزيد بيان. Udaɣ qqaren-as العلماء الاستجمار. Ad الاستنجاء neɣ الاستجمار كيف كيف. يعني neɣ الاستبراء. الاستبراء معنى طلب البراءة، معنى طلب السلامة، طلب tezdeg. Tigi dagi مصطلحات فقهية. حكم الاستنجاء neɣ حكم الاستبراء، حكمه هو الوجوب، يجب. أحاديث كثيرة. اخترت حديث ابن عباس رضي الله عنه. Acu d-yenna? فعن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي عليه الصلاة والسلام مر بقبرين. Nnbi عليه الصلاة والسلام iɛedda-d ɣef sin iẓekwan, llan iẓekwan, mi netta yettmeslay ɣef sin iẓekwan, anda Nnbi عليه الصلاة والسلام yesla-yasen يعذبان, ad ttɛettiben deg iẓekwan-nsen. طبعا ma d-iniɣ awal-agi, awal-agi d Ṛṛasul i t-id-yennan, mačči d lɛebd, mačči d lɛebd ɛadi. Lɛebd ɛadi akken i sliɣ, neɣ am akken ad nsel kra lxayalat, kra lmaqulat اللي ما عندهاش أساس من الصحة. Wagi الرسول يحدثنا ويخبرنا بهذه الحقيقة الخطيرة جدا. Iɛedda-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, llan sin iẓekwan, imezdaɣ iẓekwan-nni ad ttɛettiben, ليعذبان كما ورد في الحديث، ليعذبان، لام التوكيد. ad ttɛettiben deg uẓekwan-nsen, وما يعذبان في كبير. Yeɛni mačči d tadyant tameqqrant i xedmen, walakin snat n lumuṛ. Inak: أما أحدهما, yiwen seg-sen, فكان لا يستتر من البول، لا يتحفظ، لا يستنزه. أكرمكم الله, yiwen mi ara iruḥ ad issufeɣ aman n tasa, yeɛni s taɛrabt lbawl. Teẓram, llan wigad yezzizdigen iman-nsen, llan wigad ur nezzizdig ara iman-nsen. Maɛlic, wagi ddurus fiqhiya, ilaq ad nẓer wagi d ccṛeɛ. نتحفظ بقدر الإمكان في اختيار المصطلحات، ولكن لا بد من الإشارة إلى الحقائق. Tettilim akk di lidarat, neɣ ad tkecmem sbiṭarat, neɣ di lidarat, neɣ di leswaq, neɣ ma truḥem akka matalan di lmaṭarat, neɣ di maḥeṭṭat lḥafilat, anda lɣaci llan s waṭas ukada. Laḥiḍu. Ad tafeḍ yiwen, أكرمكم الله, yekcem lvisi, yeffeɣ-d ɛla ṭul. Ur izizdig iman-is, ur walu, la cay. Ṭebɛen d ayen yeffren, d ayen yeffren. Izmer lɛebd-nni beddat ad yuɣal ar tḥanut-is, ad k-d-yefk aɣrum, ad k-d-yefk lqut, ad k-d-yefk, ur ttkettireɣ s wawal, axaṭer aṭas n lumuṛ i teẓram, ẓriɣ. Tagi tekcem, mačči kan di le civisme i neqqar nekkini, kien civisme, leḥdaqa. La, tekcem di ccṛeɛ. Meɛna ccariɛa توجب ذلك. Lukan ken-steqsiɣ kan akka, kul ad d-yeḥku timucuha, ur tkeffum ara. Kul yiwen d acu yeẓra. Akin kecmeɣ deg yiwen umkan, ad tafeḍ lɣaci tteffɣen kecmen. Ad kecmen lvisiwat, ad ikcem direct, ur izizdig ara, ur issired ara ifassen-is mbeɛd, ad iffeɣ, ad iruḥ ar ssuq, ad izenz lkaskruṭ, normal, ɛadi. Twalam amek ccṛeɛ-nneɣ yefka-yas azal i tezdeg, ama n lǧessa, ama tezdeg n yilsawen, ama tezdeg n wulawen. Ṣafi, tezdeg d'une manière générale, yakk, tezdeg di mkulci. Ur ẓriɣ awal-agi, لا يمكن أن يدرس إلا في الحلقات العلمية، di lḥalaqat, anda tderseḍ lecɣal-agi. Balak ربما في مجالس أخرى الغاشي يتحرجون، ولكن هي حقيقة مرة يعلمها الجميع وربما يخفيها الكثير. Ẓran-tt akk medden. Mačči kan deg yexxamen, ad tafeḍ deg yexxamen, ttrebga, matalan, dderya. Ad tafeḍ yiwen yesɛa arraw-is, ad ikcem, ḥacakum, ɣer lvisi, ad yeffeɣ akken i kan. Ulac tezdeg, ulac. لذلك مرافقة الوالدين i dderya-nsen, mi yekcem, kcem yid-s, sefhem-as amek ara yezzizdeg iman-is, amek ara tezzizdeg iman-is, binisba tayemmat i yessi-s, bac ad d-imɣuren, ssnen ad zzizdgen iman-nsen. Ima s-agi ad d-tafem yiwen yesɛa 50, 60 sna ur zeddig ara. 50, 60 sna, takrabaṭ, avaliz, carikat, ṭṭyarat, ukada, walakin tamsalt n tezdeg ulac. Tebɣam ad d-iniɣ akter, ad d-iniɣ akter. Ruḥet i lamakin lɛumumiya. Kecmet les CEM, primaire, CEM, a Laṭif, surtout lǧamiɛa, anda meqqret warrac. Kecmet kan lvisiwat-nsen. D acu ay iḍerrun? Est-ce que ken-iɛjeb lḥal neɣ xaṭi? Ad tkecmeḍ, ad teffɣeḍ, ad tafeḍ lḥala amek. Ula nugad baɛd i ketben, yax akka, ur netteffer ara iṭij s uɣerbal. Ad ketben, akin الرجاء ترك المكان نظيفا، كذا. Ad irun ad ketben s taɛrabt daxel les toilettes, daxel كذا إلى آخره. لا إله إلا الله محمد رسول. Twalam amek durus lfiqh muhimma? Twalam amek belli muhimma? Izmer ad yili yiwen kina, nekkini sɛiɣ, nekkini meqqer di leɛmer, meqqer di leɛmer neɣ meẓẓi, ur issin ara, ur issin ara, ur zeddi ara, ur zeddi ara. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Tura, icbi Rebbi, aql-aken akk di ṣṣura. Di ṣṣura, ṣafi ad nuɣal tura lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, inna-k: وما يعذبان، إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير. Sin-agi umi yesla Nnbi صلى الله عليه وسلم يعذبان, deg iẓekwan-nsen, ttɛettiben leɛtab meqqren. أما أحدهما فكان لا يستتر من البول. أكرمكم الله, mi iruḥ ad iṭṭir aman n tasa, s teqbaylit iḥedqen, akini aman n tasa, normal, ur ittwali, ur iṣṣer iman-is, ur izizdig, لا يتحفظ ولا يستتر ولا يتنزه ولا يستنزه ولا شيء. Wagi يعذب في قبره. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ima d-tafeḍ yiwen ur iẓẓall ara akk ddunit-is, i leɛnayt-nwen amek ara yizdig? Ad tafeḍ yiwen ما يصليش. Yesɛa 50, 60, 70 sna, ur ittẓalla ara. Yiwen am wagi amek ara yizdig? Ini-yi-d kan amek. Yezmer ad tafeḍ akka بعضهم, ɣas ur ittẓalla ara, mi yezizdig, yeḥfeḍ le civisme, tezdeg, mumkin, llan. Walakin معظم الناس ur nettẓalla ara, ur zeddigit ara. Ẓẓay wagi i d-iniɣ, ẓẓay, mi ilaq ad t-id-iniɣ, acu nexdem? Allah ɣaleb. Yiwen yenna-yas, nekk s uma tewwet lehwa, ma yewwet-d ugeffur. Ma yewwet-d ugeffur, yeɛni, neɣ deg unebdu ad iruḥ ɣer lebḥer. Win da ur nzizdig ara, mi di lebḥer ur nzizdig ara. Cḥal wigad ixeddem di les piscines, akini kuni mbeɛd, alma s-neqqar, ur ṭeyyaret ara aman n tasa daxel. Ikcem daxel n waman, iṭeyyer aman n tasa, twalam? Semḥet-iyi ass-agi, ilaq ad yessemḥ, ma kan ma yekfa lɛica, alma lweqt lɛica. موضوع صعب ولكنه مهم. مهم. ذكره شرعنا الحنيف، ذكره المصطفى صلى الله عليه وسلم في أحاديثه الشريفة المروية في كتب الصحاح وفي السنن وفي الموطئات وفي المسانيد. ذكرها، شرحها العلماء في كتبهم وفي مصنفاتهم، منهم هذا المصنف الجليل، المختصر الفقهي لسيدي خليل. إذن a جماعة الخير، سمحتي، ونهضر di lebḥer, aw ma di lebḥer, ne parlons pas. Di lebḥer, ad ikcem daxel lebḥer, u ad iffeɣ di ṛṛmel, u twalam tezdeg akk amek lḥal, amek tella lḥala, terka akk, twessex akk ddeɛwa, ولا حول ولا قوة إلا بالله. Dinna kan deg umadaɣ-nni iqerben ɣer lebḥer ukada, melmi sliɣ di lweqt qrib lebḥer, qrib anebdu, ad ttmeslayen. Ṣḥab lbi'a, l'environnement, ttnebbihen, ṭṭebba, ṣḥab ssiyaḥa, hḍer neɣ qqim. Hḍer neɣ qqim. Ma yella yiwen yettwarebba, yeḥdeq, Allah ibarek. Yessen. I ma yella ulac, ulac. Akka, a جماعة الخير, twalam ṣafi lmewḍuɛ, isemma-yas ṣaḥib lmuxtaṣar Sidi Xlil, isemma-yas فصل في آداب، isemma-yas آداب قضاء الحاجة والاستنجاء. Yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: فكان لا يستتر، أما أحدهما فكان لا يستتر من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة. Wis sin, d acu ixeddem? Yettawi, yettarra. النميمة. وتعرفوا كلكم النميمة. Yenna-d النبي عليه الصلاة والسلام في حديث آخر: لا يدخل الجنة قتات. Di rriwaya nniḍen, نمام. Win yettawin nnamima bac ad ixdem lfitna gar yimdanen. Ṣafi, ha-ten-i. U llant aḥadit nniḍen beggnent-d d acu d ssebba n ɛadab lqebr. Llant. Seg-sent هذا الحديث، من هذه الأحاديث هذا الحديث. معناتها باش من هذا الحديث ومن غيره من الأحاديث استنبط العلماء حكم الوجوب. Lukan k-iniɣ, ما حكم الاستنجاء؟ الوجوب. Nemsefham? Alḥemdulillah. Ṣafi, menhajiyan, ad nruḥ yiwet yiwet. Tura, ad tebɛeɣ une méthode, yeɛni ṭariqa neɣ menhajiya, ur ttcerriḥeɣ ara kelma bkelma. La, ad ken-d-fkeɣ qbel بعض الفقرات من المختصر الفقهي في هذا الفصل، وبعدين بطريقة منهجية مرتبة نرتبوها. أولا واجبات الاستنجاء، ثانيا مندوبات الاستنجاء. بهذه الطريقة المنهجية باش تستشفون بكل سهولة. Tura ad nɣer بعض الفقرات من فصل آداب، في آداب قضاء الحاجة والاستنجاء. Yebda kan ṣaḥib lmuxtaṣar, yenna-d: ندب. Akka i yebda. U nniɣ-awen-d lkalam-ines concentré, مركز. ندب لقاضي الحاجة جلوس. Ad cerḥeɣ ccerḥ ɛam, وبعدين المعنى الإجمالي, le sens global, بعدين nekcem di ttafaṣil, إن شاء الله. ندب, meɛnta, yiwen mi ara iruḥ bac ad iṭeyyer aman n tasa neɣ yeqḍi lḥaǧa-ines, ilaq ad iqqim, yeɛni بالقعود, meɛnta mačči s ibeddi. Mačči s ibeddi, akramakum, mačči am zzayla neɣ am tfunast. Bac ad nẓer, xaṭer l'adamiya, mačči ay insan izmer ad tt-yaweḍ. Ṣaḥiḥ, bnadem d bnadem. Walakin bac l'humanisme, l'ananiya, l'insaniya, صعبة جدا. صعبة جدا. Wellah ar tettwalim, ttwali. Yalla Muḥemmed Rasul. Melmi walaɣ kra n lxelq, même di lxareǧ, ugad-agi ḥesben iman-nsen civilisés u kada u kada, as-qqareɣ lḥemdulillah imi d inselmen. Lḥemdulillah imi aql-aɣ d inselmen. Walakin ya rit ad newweḍ d inselmen iṣeḥḥan, tagi d aɣbel nniḍen. Ad twaliḍ lɣaci di lmaṭarat, di lmaḥeṭṭat lḥafilat u kada, di lidarat. La ilaha Muḥemmed Rasul. Subḥan Allah. Ad d-ikcem ɣer lvisi, ur s-teḍra akk yaman, ulac la yaman la walu. Yeqḍi lḥaǧa-ines, wa d-yeffeɣ kan akkenni. D acu yeḍran? Ya nɛam, ih. Yerna tafeḍ balak, neɣ s tkrabaṭ, balak responsable, balak kulci kayen. Kulci kayen. Allah yerḥem. Allah yerḥem هذيك المرأة الفقيهة. Asmi s-nnan acu tiniḍ i Limam Ccafiɛi? Wac tquli? Tenna-yas: رجل صالح يحسن الوضوء. Aya. Ih, Limam Ccafiɛi. Limam Ccafiɛi. ومن هو الشافعي؟ حاجة كبيرة، ماشي حاجة صغيرة. ولكن رجل صالح يحسن الوضوء. يحسن الوضوء. صافي، الطهارة ماهيش مسألة بسيطة جدا. ماهيش مسألة بسيطة. ولكن الأمر يحتاج فعلا إلى رعاية وإلى تدقيق وإلى توضيح وإلى علم وفهم. إلى ندب لقاضي الحاجة جلوس ومنع برخو نجس. كان ثلاث كلمات هي كلش. ومنع برخو نجس. Ma yella iruḥ yiwen yeqḍi lḥaǧa-ines deg umkan anda ileɛleɛ akk lḥal, najasa u kada. Amek ad iruḥ يرمي النجاسة في مكان نجس؟ Ad yuɣal akk, ad yeččur akk d najasa. Ha. وبلها قبل لقي الأذى. بالإشارة، اللبيب بالإشارة يفهم. وبلها قبل لقي الأذى. Ẓram acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is yiwen, qbel ad izizdeg iman-is, ilaq ad iḍegger aman s afus azelmaḍ. Azelmaḍ. وبلها قبل لقي الأذى. Mačči afus-is iruḥ mubacaratan, akramakum Allah, ɣer lewsex-nni-ines mubacaratan. La. ولا حياء في العلم. Bac netfahmu, الحياء من الدين. ما نقولوش لا حياء في الدين، لا. نقول لا حياء في العلم. وبلها قبل لقي الأذى. Qel kan dduq. Ad awḍen les biologistes, les médecins, imeqqranen, akin oui, naɛam. Akka i ilaq ad yili la science. Mi qbel ad d-tas la médecine neɣ la biologie u kada, atan yenna-t-id ccṛeɛ n Sidi Ṛebbi, yenna-t-id Nnbi صلى الله عليه وسلم. Walfuqaha, seg-sen Sidi Xlil, yefka-t: وبلها قبل لقي الأذى، وغسلها بتراب بعده. Yiwen ma yella yestenǧa, ma di lexla ulac aman, afus-is s akal azelmaḍ-nni, xaṭer akal yesɛa مادة مطهرة. Ayɣer d-yenna Ṛebbi subḥanahu: فتيمموا صعيدا طيبا. Akal yesɛa madda, مواد مطهرة. Di Lmuwaṭṭa, ncallah, mi irad Ṛebbi, azekka, di Lmuwaṭṭa ad necreḥ, di Lmesjid Lɛatiq, بعض الأحاديث المتعلقة بهذا. Ma yella aqjun yusa-d, iger imi-s deg uqedduḥ neɣ deg uḍebsi neɣ kada, ad tizdiyeḍ, naɛam. سنشرح هذا بالتفصيل، فيه روايات عديدة ومهمة لهذا الحديث، إحداهن بالتراب، s wakal. Yesɛa مادة مطهرة، مادة مطهرة. Ṣafi, walakin tura ma yella yiwen di la toilette, di lvisi, yettawar akal, yesɛa aman بالماء. وطبعا الطهارة المائية أقوى، الطهارة المائية أقوى. Walakin liwan ilaq ad tesxedmeḍ التراب, iɛawed ṣṣabun, أو الصابون يعوض التراب. إذن، après, وستر إلى محله. Meɛna yiwen mi ara iruḥ yeqḍi lḥaǧa-ines, lazem ad iṣṣer iman-is. Qbel akk ad d-banent les appartements tura, amek i xeddmen zik? Yax akka, Ccix Racid? Di lexla. Hatan wigad yecfan. Ad d-iffeɣ ṣṣbeḥ seg uxxam, ad iffeɣ lexla. Lexla, lexla. S iɣẓer neɣ lexla. Anɛam ih. Ur tagdeɣ deg-s tafaṣil, ur ttruḥ ara ddaw tzemmurt, anda tella tili, ad lɣaci ad leqḍen azemmur. Cḥal leqḍen azemmur tufam lwesx ukessar, neɣ ala? Ad nehḍer kan. Ad truḥ ad tleqḍeḍ azemmur, azemmur, ya ɛajaba, ad tafeḍ yumes akk di tili, ɣer lqaɛ n tzemmurt. La ilaha illa Muḥemmed Rasulullah. Ḍher Rebbi ḥemmleɣ, ifka-ɣ-d lislam, nekkni nugi ad neqqar non, leḥwaǧ ara t-nissin. Neɣ à peu près berk. À peu près. À peu près meɛna ṣelli à peu près, uẓum à peu près, ḥuǧ-d à peu près. Di à peu près i d aɣ-truḥ, la ilaha illa Muḥemmed Rasulullah. U mazal di aql-aɣ di à peu près. Ulukan ad nemqabal akk fi face à face yakk, ad nehder akk tidet, aṭas ara yeḍrun. Aṭas ara yeḍrun. Walakin, Allah ɣaleb. Idir akka lḥadit. La yuɛaddaban, la yuɛaddaban. نسأل الله العفو والعافية. Yenna-yak: وستر إلى محله. Rwel, rwel, sebɛed, sebɛed. Mi tura di les appartements, tura akka yella ttawil, yella ttawil. وإعداد مزيله. Acu lmeɛna-s إعداد مزيله? Meɛna yisawi aman idek mi truḥeḍ lexla. Heggi-ten-d, heggi-d aman, awi-ten yid-k. Neɣ awi iẓra, neɣ akal. Axaṭer wigad-agi akk zizdigen, istijmar, yezmer s yiẓra, tlata yiẓra. Neɣ xemsa, neɣ sebɛa, ma d abik ikun witr. Neɣ awi aman yid-k, zik ttawin, ma tecfam wigad icfan, tabuqalt. Tabuqalt-nni, neɣ abuqal, yesɛan abuḍ-nni yesɛa, yeɛni, amek ad tteffɣen waman. Akka? Ad t-yawi yid-s. Tura ass-agi, balak yella win mi teḍra, ad ikcem ḥaca-kum lvisi, alamma yeqḍa lḥaǧa-ines, ad ixdem akka ṛṛubini ulac aman. Teḍra neɣ xaṭi? Nehḍer kan tidet. Mbeɛd ad d-issawal. Ɛṭiwni lma. ويجوز الكلام من الفيسي لمثل هذه الضرورة، وإلا لا يجوز. Ur ikeččem ara yiwen ɣer lvisi, ad yeṭṭef tilifun, ad yettmeslay, كما يصنع البعض. Dinna. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف راك؟ الحمد لله رب العالمين. هذا من فضل ربي. Ya daxel-k di lvisi, wac rak tehder? صح ولا ماشي صح؟ شفتوا المشكلة كيف؟ مشكلة حقيقية. معناتها إناش وإعداد مزيله. وطبعا ذا حدث بوال. ودينا راه إعداد الماء، وإذا لم يكن هناك ماء فتراب وأحجار ولا ورق ولا papier hygiénique، ما قالش هذا الكلام. Inna-k وإعداد مزيله. Ayɣer semman المختصر الفقهي؟ Iɛṣer-it, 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 yefka-aɣ-t-id. وإعداد مزيله. Tfehmem ya axi? Yalla. وتقديم قبله. يعني الإنسان يسبق في القبل قبل الدبر. Anɛam ih. وهذا من الفقه. Ikemmel almi d-yenna: وذكر ورد بعده وقبله. Yiwen ma iruḥ ɣer lexla neɣ ad iruḥ ad yekcem lvisi, ilaq ad yefk dduɛa qbel neɣ mbeɛd. Ma iruḥ ad yekcem ad yini: بسم الله. Yak hakda. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. سنشرح هذا بعد حين. U mi ara d-yeffeɣ, acu ad yini? غفرانك، غفرانك. Yezmer ad yini: الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. Acu i d-yenna صاحب المختصر؟ وذكر ورد بعده وقبله. Dagi مختصر. والمختصر مؤسس، درك واحد اللي ما عندوش علم. Akin acu lmuxtaṣer-agi, ulac lḥadit, ulac laya. Ya weldi, wagi yeɣra kullec, mbeɛd yefka-d lxulaṣa. وذكر ورد. Ih, ورد meɛna yella, nadi ad tafeḍ. Wi nudan, yufa. Ih, وذكر ورد. U bekri mi imɣaren akka i ttmeslayen, ah? Di zik, lḥalaqat n zik. Yeɛni, ruḥ 40 sna terreḍ akkin, ah? Smila lɛilm. Yeɛni, smila lɛilm n tidet. Xaṭer lɛilm n ṣṣeḥ iman i yella. Tura kulci nutaf. Tura kulci à peu près. Lwuḍu à peu près, taẓallit à peu près, lxedma à peu près, akka a Si Ḥmed. Même lxedma à peu près. Kullec à peu près, kullec à peu près. Dɣa neqqim di à peu près. Anɛam, ih. Yallah a sidi, ṣafi zik makini وذكر ورد. Dayen. وذكر ورد. Ma tebɣiḍ tafaṣil, ruḥ lḥelqa nniḍen. Anda d-iwwi akk الأحاديث، وسنأتي إلى ذكر هذه الأمور في الموطأ إن شاء الله. نجيب الأحاديث مفصلة. Wagi isem-is المختصر الفقهي لسيدي خليل رحمه الله. وذكر ورد بعده وقبله، بعدين وسكوت إلا لمهم. Meɛna win ikecmen vice neɣ di lexla ad yessusem. Siwa ma yella ḥaǧa muhimma. D acu ḥaǧa muhimma? Ha ulac aman. A si fket-id aman. Hada ma kan. Ṣafi, wagi ḥaǧa muhimma. Neɣ ma yella yiwen matalan iwala un danger. Twalaḍ amɣar, yiwen ileḥḥu d aderɣal, iruḥ ad yeɣli. Siwel-as. Ini-as ḥbes, qqim akken telliḍ. Ɣur-k ad tegrirbeḍ. Neɣ, tfehmeḍ, tecɛel tmes neɣ yeḍra acu yeḍran. Win-ak, وسكوت, meɛna susem, إلا لمهم. قلت كان طريقة الصياغة الفنية للكلام. من بعد، وبالفضاء تستر وبعد. Ma yella di lfaḍa. Ma yella huna ṣṣeḥra. Bon, kul dagi deg idurar yeshel lḥal. Ad ikcem kan bnadem ad yaf tiẓgi, ad yaf di ṣṣeḥra. Di ṣṣeḥra. D le plat. Inna-ya, c'est pour ça ayɣer d-inna, وبالفضاء تستر, lukan txedmeḍ ṛṛmel akkagi, bac ad tessreḍ iman-ik. وبعد, bɛed akken i tbeɛdeḍ, yiwen ur yezmir ad k-id-iwali. Xaṭer tbeɛdeḍ, bɛed, bɛed. وهكذا كنا نراهم في الصحراء. Ad twaliḍ yiwen d amɣar, subḥan Allah. Programme di lmux-nsen. Ad iṭṭef kan aman, ad iruḥ ad yessebɛed. Ad iruḥ ad yessebɛed. Anɛam. Tikwal, muqel kan tura ttawil amek yeshel. Zik bnadem bac ad istenǧi, balak ad ilḥu cḥal, balak waḥed, presque 1 kilomètre, neɣ sin. Bac ad yezdi u ad yuɣal. Anɛam, ih. Tura ikcem din, yuɣal din, yerna twalam. Kullec da à peu près. Kullec à peu près. Anɛam, ih. Ci ruḥ ad aɣ luḍu. Ih, ṣafi si texxamt alamma d lvisi, les toilettes, waḥed 5 secondes. Mi yebɛed lḥal. Yerna kullec yella din. Aman, tezdeg, ukad ila axiri. Wakken ma. وبالفضاء تستر وبعد واتقاء جحر وريح ومورد. Acu lmeɛna-is اتقاء؟ Meɛna ma tufiḍ anda yella lǧuḥer, tasraft, amkan iɣazen, ur xeddem ara. Tafeḍ lɣaci xeddmen les fouilles bac ad yebnu, alma yufan lɣaci ssamsen akk imukan-nni. Ayen ur d-hedreɣ akka d ayen yellan. Ad txedmeḍ les fouilles. Yumayen, 3 ayyam, le temps ad d-tawiḍ ssiman, ṛṛmel, ukada, uzzal. Ad tafeḍ lɣaci ikcem ar daxel, bla ma nniɣ-am d acu ixedmen. Normal. Mbeɛd, ilaq ur tettruḥ ara sani truḥ din. ولا يجوز. Mimma yella lǧuḥer-nni ṭabiɛi, yeɛni, c'est-à-dire, iceqqeq lqaɛa, ur ttḍeggir ara lwesx-ik ar daxel. Ẓer ma ayɣer, masakin lǧin, les appartements n lǧin. Wa yesɛa F4, wa F3, wa F10. C'est pour ça d-kkaten lǧin, llan wigad i yettewten ssebba dinna. Ṣafi uɣli kan, finalement, deg-s lɛilm, u deg-s ttrebga, u deg-s leḥdaqa, u deg-s l'hygiène. Neɣ ala? Daɣ inek وريح, ur yettruḥ ara ad exposer iman-is anda yeqwa waḍu, dɣa aman n tasa-nni ad ten-iddem waḍu, ad tamseḍ keččini, ad tessimseḍ wiyaḍ gaɛ. Anɛam, ih. Muqel amkan iṣṣren. Ti anda tbeɛdeḍ i waḍu. Ih. ومورد. Wiyaḍ ad iruḥ s amkan anda llan waman, lɛinṣer n waman, dinna yexdem kullec. Akka, teẓram, ur teẓrim ara? Teẓra, teẓram. Anda llan waman zeddigen, ffɣen-d seg udrar, Allah ibarek, d aman zeddigen, ad ttreqriqen, Allah ibarek. Ad tafeḍ llan wigad ixeddmen akk lmubiqat. Ad issames amkan-nni, yerna ad isew ccrab, ad t-iḍegger dinna, ad yerreẓ dinna. Akka neɣ mačči akka? Yemken i tura d lɛibad, ṛḥem baba-kum, yeɛni tura, d lɛibad. Mi d ayen i yellan. Ha ruḥ, tebɣa ad twaliḍ, ruḥ ad twaliḍ. Kcem gar idurar, ruḥ ad tafeḍ imukan. Asmi llan inselmen d inselmen, asmi llan Leqbayel d Leqbayel. Win ara yessamsen tala, ya baba, ya baba, tala, ad d-iffeɣ lbayan n wass n lǧemuɛa, wa t-xeṭṭin, lɣaci ttaggaden akk. Tala zeddiget, lɛinṣer zeddig, kulci zeddig. Haw ccreɛ. Awal-agi, isemma-yas Nnabi صلى الله عليه وسلم lmalaɛin. Ad t-id-cerḥeɣ mbeɛd. Ula n laḥadit ila kullec. Lmalaɛin. Lmalaɛin seg-sen anda llan waman. Tala neɣ lɛinṣer, ur iǧuz ara bnadem ad yessames imukan-nni. Ur iǧuz ara. Ikemmel, mazal, wagi akk d lmuxtaṣer. وبعدين، ويقدم يسراه دخولا, yiwen mi ara yekcem lvisi, s wacu ara yekcem? S uḍar ayeffus neɣ s uzelmaḍ? S uzelmaḍ. Yekcem lvisi s uzelmaḍ. ويمناه خروجا. Imi ara d-iffeɣ, ad d-iffeɣ s uyeffus. Ẓram acu d-yenna? عكس مسجد. Yesɛeddi-aɣ-d un message, SMS. Contraire n lǧameɛ, bac ad s-necfu. Lǧameɛ, mi ara nekcem, d-nekcem s uḍar ayeffus, imi ara neffeɣ s uzelmaḍ. Walakin ma yella d les toilettes, WC, ad tt-ikcem bnadem s uzelmaḍ, mi ara d-iffeɣ s uyeffus. Hata. Après, di taggara, acu d-yenna? ووجب استبراء باستفراغ أخبثيه. Baba, baba, tagi xaṭira, tagi. Qqaren-as الاستبراء. ما معنى الاستبراء؟ معنى طلب البراءة. Ad teffɣeḍ innocent. Allah ya Rebbi, Allah. Amek? Qqim dinna alamma zeddiyeḍ. Wallah yerḥem win i s-isemman bit rraḥa. Xaki semman bit rraḥa. Ad iqqim bnadem daxel. لذلك بعض الأخطاء المرتكبة. Ma nruḥ ad naɣ luḍu, ad nexdem akka i lɣaci. U surtout di Mekka u Lmadina. Ya baba, ya baba. Xaṭer dinna, tafeḍ yiwen yebɣa ad ilḥeq rrekɛa tamezwarut akked limam, dɣa ad issufeɣ leɛqel i lɣaci. Après, mi s-txedmeḍ akkagi, ad yeffeɣ meskin akken ur zeddig ara, ad yeffeɣ akken. Ih, wallah, lukan inselmen ad aggaden Rebbi, ad uɣalen kulci à zéro, ad ɛiwden kulci si lqaɛ. Kulci à refaire. Yewɛer wul, ḥaca li ma yestahel. Kulci à refaire. Kulci à refaire. Kulci ad yuɣal si lqaɛ. L'encadrement, التكوين, la formation, من البداية إلى النهاية. Deg uxxam n Rebbi. Wala kan tefkeḍ mulaḥaḍa i yiwen, yezmer k-id-innaɣ. Sidi a weldi, ǧǧi-t. Ad nerǧu. Ad nerǧu. Teẓram belli ukan lfiqh ur nḥerreṣ ara. Madam tenwiḍ ad teẓẓalleḍ ṣalat lǧamaɛa ur teqḍiɛeḍ ara, ak-yefk Rebbi laǧer dayen. Tesɛiḍ laǧer. Acu n meḥras-agi u kada u kada? Ula lɣaci daxel, ma tḥerṣeḍ, din ara iɛeṭṭel, akka mačči akka. Ima ad tt-ixdem zzkara, tagi bla ma nweṣṣa, tagi. Ad tt-ixdem zzkara, ima meskin tḥerṣeḍ, déconcentré, yuɣal ad iɛeṭṭel, ad iɛeṭṭel, ur yezmir ara, ur yezmir ara. Ur yuɣal bac ad iqqim 5 dqayeq, ad iqqim 25 dqiqa daxel. Nniɣ-d lḥelqa n wass-agi tewɛer. Tewɛer yerna muhimma. Tewɛer yerna muhimma. Tura kunwi gar-awen d yiman-nwen, mmektit-d akk inselmen i s-kussen akk lecɣal-agi. Ṭag ɛla men ṭag. Ṭag ɛla men ṭag. Rubbama l'amr i d-mmektiɣ di lḥeǧǧ u lɛumra, xaṭer dinna yewɛer mliḥ aṭas. Parce que amkan, مكان مقدس، مقدسات. Dinna lɣaci ur sen-ttak ara lqima i lmuqeddasat. U yerna nettḥasab wiyaḍ, amek Lyahud, amek Marikan, amek. Nekkni acu nexdem di ddin-nneɣ? Nekkni acu nexdem di lislam-nneɣ? Nekkni déjà qbel, est-ce que nḥami-t, nprotiji-t, kada, kada. لذلك ووجب استبراء باستفراغ أخبثيه. المصطلح مهذب، باستفراغ. Ur d-tteffeɣ ara si lvisi alamma zeddigeḍ. Mbeɛd zizdeg iman-ik mliḥ, ffeɣ-d, ruḥ ad taɣeḍ luḍu f iman-ik. Ruḥ ad tẓalleḍ, ruḥ. Anɛam ih. Tura, wagi akk d lmuqeddima. Fkiɣ-awen-d muqtaṭafat min lmuxtaṣar lfiqhi li Sidi Xlil. Tura nekcem di lmenhajiya, ad d-fkeɣ ttafaṣil, ad nebdu بإذن الله تعالى. أولا واجبات الاستنجاء. Lwajibat. Lwajeb amezwaru, اتقاء أو تجنب الملاعن. As-semmiɣ akken s-isemma Nnbi صلى الله عليه وسلم. Isemma-yas lmalaɛin, as-semmiɣ lmalaɛin. Teẓram acu-tent lmalaɛin-agi neɣ ala? Qbel ad d-iniɣ acu lmeɛna-s, ad d-iniɣ qbel acu-tent. Bac ad teẓrem ayɣer s-isent-isemma Nnbi صلى الله عليه وسلم lmalaɛin. Tamezwarut, موارد الماء. Anda موارد الماء. موارد الماء-agi, mačči kan d lɛinṣer, akked tala, akked wemdun. La, même abrid yettessawaḍen s imukan-agi. Anɛam ih. Mačči d kan di tmurt n Leqbayel xaṣṣaten, deg idurar ukada, tafeḍ tabriṭ. I ma yella tabriṭ-nni nruḥ nekni ad d-nawi aman, neɣ tilawin ad d-agment, ad afent lawsax. Nnabi صلى الله عليه وسلم yebɣa ad nizdig, yebɣa ad nuɣal civilisés, ad nesɛu le civisme, ad nesɛu lḥaḍara. Même abrid yessawaḍen s amkan anda ttawin-d medden aman, ama d leɛwanṣer, les sources, ama tiliwa, مفردها tala, ama imdunen, neɣ مفردها amdun. U daɣ même i ttawin ɣer lebyur, ɣer lbir. Abrid yettawin s asif, tigi akk موارد الماء. موارد الماء. Ṣafi, isemma-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم ملعن، هذه من الملاعن. Yenna-d ḥadit Muɛad ben Jabal, yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم, teẓram acu d-yenna? اتقوا الملاعن الثلاث. D lḥadit-agi i d-yenna. اتقوا الملاعن الثلاث. Tamezwarut, tagi lmawarid. Tis snat, وقارعة الطريق. Tis tlata, والظل. قارعة الطريق, rrif n ubrid. Ugad yessamasen rrif n ubrid. Yesma wa daxel n ubrid, wa rrif n ubrid. Mbeɛd yenna-d والظل. Akk anda tella tili, ama d tazemmurt, ama d lḥiḍ. Cḥal leḥyuḍ yumsen. حديث صحيح رواه الإمام أبو داود، ابن ماجه، والإمام الحاكم. Ṣafi, موارد الماء. Wagi lmelɛen amezwaru. Lmelɛen wis sin d acu-t? الطرق, d iberdan. Lmelɛen wis tlata, الظل، حيث يستظل الناس في مقيلهم, neɣ, ad d-iniɣ, jardin public. Anɛam. Walit kan les jardins taweɛna. Jardin public. Ih. حيث الاستراحة. Lɣaci ɛyan f 6 n tmeddit, ffɣen-d ad qqimen, ad tafeḍ ddeɛwa akk. Yak akka. Nbeddel amkan, beddel amkan akken tebɣiḍ. Zid, ruḥ anda ttḥewwisen medden. Ruḥ anda llant حديقة الحيوانات. Yaxi, حديقة الحيوانات, mlan-aɣ-d anda nella. حديقة الحيوانات. Llan yizmawen, llan wuccanen. Yaxi, llan akk wigad-agi. Rḥem baba-kum, anwa i izeddigen, d uccanen-nni neɣ d wigad-agi nniḍen? Ruḥ kan. Ad tafeḍ tuɣ ṭṭejra annect-ilatt, twalaḍ izmawen, twalaḍ lewḥuc, lewḥuc nniḍen. Après ad teqqimeḍ bac ad teččeḍ kaskruṭ, ad tesweḍ waman, twalaḍ lewḥuc wiyaḍ. Anɛam, ih, mačči akk tezdeg. Ad teqqimeḍ ad d-tamseḍ. Sruḥ-ak, ilaq ad, wama bac ad tẓalleḍ, tagi مسألة أخرى. وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. Ilaq ad tesnadiḍ amkan anda tafeḍ amurṣu n wakal akkagi bac tṣelli. Anɛam, ih. Ma teggariḍ, mačči d rrif-nni ufus. Tleḥḥuḍ ilaq waḥed 70 mitra, 100 mitra, ruḥ ɣer lexla, Balak ad tafeḍ amkan zeddig bac tṣelli. Ma ulac tiqerɛatin tizegzawin akked les canettes في كل مكان. Muckila. Muckila. Ṣafi, madam icreq-d yiṭij, labas, ha? Madam iɣli yiṭij tameddit, labas. أين نحن من الإسلام؟ Dagi mumkin truḥu, tagi مسألة بسيطة, ha? Mačči ma di tmeqqranin, tagi مسألة بسيطة. Lukan nqulu أين نحن من الإسلام؟ صدمة، choc. Azekka ad yuɣal Xaled ben Walid, ad ɣ-d-yaf akkagi. Acu ara yexdem? Ad يعطيكم الصحة، شكرا لكم. Cukran, ad yuɣal ad d-yejbed winna, wid akken i muɛfi tissexdam. Ad d-yini, iya wala. Dɣa ma yusa-d Ɛmer ben Lxeṭṭab, init kan amek ad t-nqabel, di leɛnaya-nwen, init-iyi-d kan amek ad t-nqabel. Nekk tura nesɛa les moyens, mačči am zik, ha? Zik ulac les moyens. Zik ulac les moyens. Tamɣart daxel n taddart, ilaq d nettat ara yesseɣren ugad-agi lbi'a, l'environnement, ukada. Ad tzizdeg axxam-is, ad tzizdeg afrag, lḥara, azrug, akk, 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 kulci zeddig akk. Tkecmeḍ i tudrin, kulci zeddig. Qqim anda k-iɛǧeb, qqim, ẓẓal, kulci zeddig. Anda llan imɣaren, timɣarin, Allah ibarek. Tura ass-agi ma yella yezdeg appartement zdaxel, déjà Allah ibarek. Appartement. Mais lukan bɛid ccer, lukan ad nzizdeg la cage, c'est difficile. Zemren lɣaci ad sduklen ṛṛay-nsen bac ad zizdigen la cage, c'est difficile. C'est difficile, ṣaɛeb. Les diplômes ṭuqqten, ah? I wldi ṛwaḥ ad nzizdeg la cage. Jamais. Ad teqqim akken, tumes. Neɣ ad d-tas meskint tinna ay zizdigen, lmunḍifa, nettat ass kamel ad tzizdig, nekkni ass kamel ad nessamas. I lukan ad texdem akka? Usa. Anɛam, ih. Yiwen wass, smeḥt-iyi gar tacciwin, yiwet si tigad-agi teḥka-d lhemm-is, steqsaɣ-tt, steqsaɣ-tt. Nniɣ-as, yeḍra amek? Tenna-k ad k-d-ḥkuɣ. Ba teḥka-d kra n lehmum. Teḥka-d kra n lehmum. Ya ḥasra, ya ḥasra, ya ḥasra, ya ḥasra. Ba teqqar tura nekkini amek ara qadreɣ wigad-agi yeɣran? Ini-d kan amek, ini-d kan amek. Ini-d amek. Neɣ wigad-agi yesɛan le grade. Nekkini nekk d taneggarut. Femme de ménage. D taneggarut di lmizan, wama di lmizan n ccreɛ xaṭi, ha? Xaṭi. Ih, Nnbi صلى الله عليه وسلم yesla s yiwet n tmeṭṭut ṣaliḥa temmut. Ini-as i ṣṣuḥaba, ayɣer i d-txebbrem ara? Ad ẓalleɣ fell-as. Nnan-as, ya Rasul Allah, temmut, nṭel-itt. D aya. Yaxi, ferḍu kifaya. Ini-as, ayɣer i d-txebbrem ara ad ẓalleɣ fell-as? Ini-as, كانت تقوم المسجد, ad tzizdeg lǧameɛ. Ad tzizdeg. Dɣa iruḥ s aẓekka, yernu yeẓẓal fell-as. Ẓẓul fell-as ṣṣaḥaba, yernu yeẓẓul fell-as netta deg uẓekka-is. Ih, qqel kan le grade i tesɛa. Ṣafi, ziɣ lislam irwi-yaɣ kullec, ɛla balkum. Irwi-yaɣ kullec, meɛna lɛewj-nni nesɛa iseggem-it, wagi d lmeqsud. Lɛewj-nni nesɛa di lmux-nneɣ iseggem-it. Wis sin, اتقاء القبر. Anɛam, ih. أو لا يجوز, bad ma truḥ s iẓekwan di ssamas. Ass-agi lugi ssamas n din, ad tkecmeḍ aẓekka sya, aẓekka sya, i tlemmast, mačči d iqjan, neɣ uccanen, non, wiyaḍ-agi nniḍen, wiyaḍ-agi nniḍen. Amek ad ten-id-iniɣ tura? Init-id amek ad ten-id-iniɣ, ad ken-ttcawareɣ. Bon, iqjan akked wuccanen, normal. Yufa yekcem ar Mduḥa, yekcem s iẓekwan, ad issames. Ayɣer ad neqqar dayem ur kettbet ara, إنا لله وإنا إليه راجعون? Tagi d laya, ur tketteb ara. Ad d-yas yiwen, iqjan, kada, ad ssamsen awal n Rebbi. I wigad-agi nniḍen la yessamasen. Bon, llan iqjan, llan wuccanen, llan wiyaḍ. Wigad-agi nniḍen, amek ad sen-nsemmi? بين قوسين هم من البشر. Walakin ad ssamasen sufella iẓekwan, ssamasen. Mačči gar iẓekwan, sufella iẓekwan. Lidalik, tagi isem-is amkan-agi, lumuṛ-agi diri-ten. Diri linsan yexdem cci-agi dinna. Ad iniɣ-d ayɣer sen-isemma Nnbi صلى الله عليه وسلم lmalaɛin, ẓram ayɣer? Axaṭer win ara ixedmen tigad-agi deg umkan-agi, ad iṭeyyer aman n tasa, neɣ ad ikkes, ad iqḍi lḥaǧa-ines ukada, يستحق اللعنة. يلعن من الملائكة ومن البشر. Ad truḥeḍ keččini a gma, ad tafeḍ amkan deg usdi-as, ad ilɛen Ṛebbi win i ixedmen akka. Atan yewwi-tt. U lmalayka daɣ ceggɛent. Ayɣer s-isemma Nnbi صلى الله عليه وسلم: اتقوا الملاعين؟ Anɛam, اتقوا الملاعين. Yiwen ur ixeddem ara lxedma anda ad yawi lleɛna. Smeḥt-iyi, اتقاء الملاعين. Wagi d wis sin. Ṣafi, nniɣ-d اتقاء الملاعين, wagi d amezwaru, deg-s tlata, nenna-ten-id. Nenna-d موارد الماء، الطرق، طرقات، الشوارع، والظل، anda tella tili, وكذا وكذا إلى آخره, akk أماكن الاستراحة والحدائق العامة, akk nenna-t-id. Wis sin, اتقاء القبر, الجلوس neɣ kada, neɣ, déjà الجلوس في حد ذاته, la, الجلوس, ma yeqqim kan bnadem, ad ikkes ddin axaṭi. Aẓekka-nni yesɛa bab-is. D axxam. Kul yiwen yesɛa axxam-is. Nekkni nesɛa ixxamen-nneɣ. Ad tqebḍeḍ yiwen, semḥ-iyi, ad d-yawi ssellum, ad yali sufella ddar, ad yeqqim sufella. Kečč a xuya, kcem ar s axxam-ik. Aql-i sufella la dalle. Ini-as a xuya, ad d-terseḍ neɣ ad d-terseḍ? Akka neɣ mačči? I uẓekka-nni yesɛa bab-is. Yesɛa bab-is. Atan din i yellan daxel. Acu d-, ur yezmir ad d-yenṭeq, yenṭeq-d Nnbi صلى الله عليه وسلم, ak-iqqar. Amkan yesɛa lḥerma. Wis tlata, تجنب استقبال القبلة أو استدبار. استدبار القبلة. Anɛam, di lexla, yiwen mi iruḥ yeqḍi lḥaǧa-ines, ur ilaq ara ad yerr ɣer lqebla, zdat-s neɣ deffir-s ɣer lqebla. Ilaq ad iruḥ akken nniḍen. Lɛeks. Dagi uḥayyi ingénieurs-nneɣ, les experts-nneɣ, imaṣuten-nneɣ, toujours ma xeddmen le plan, le WC, ad s-yini rr-it akka, mačči ɣer lqebla. Akka. Ad s-iniɣ يعطيكم الصحة, xaṭer tigi ثقافة tekcem. والحمد لله. Di tmurt i inselmen, ɛumuman. Ruḥ anda nniḍen. Ugad-agi meqqar lɣerb, mutaṭewwir, nesɛa lḥaḍara, ur nenkir ara. La technologie, ur nenkir ara. Mi di lumuṛ-agi, ulac. Ulac. D'ailleurs, semḥet-iyi, tkecmeḍ les hôtels 5 étoiles, ur tettafeḍ ara aman. Tkecmeḍ, ad d-teffɣeḍ. Ana, yiwwas yiwen si lɛulama imeqqranen, iruḥ ɣer yiwen ddewla tameqqrant. Ur d-qqareɣ ara, ما بال أقوام. Mbeɛd l'hôtel d ameqqran, 5 étoiles neɣ 6, neɣ ẓriɣ acḥal les étoiles i yesɛa. Ddeɛwa akk, ini-ak asmi kecmeɣ ɣer le WC, ufiɣ iqiḥ. Ini-ak, heureusement, sɛiɣ papier mouchoir di lǧib-iw. Papier mouchoir. Xaṭer ɣur-sen ɛadi. Di lmu'tamarat ddewliya, anda ixelḍen akk, ad ikcem, ad d-iffeɣ, ad ikcem, ad d-iffeɣ. Ya ad ikcem, ad d-iffeɣ, ad iqqim kra ṭṭabla, ad yečč. Ya lezm ad k-d-yini, monsieur, ad k-d-fkeɣ aɣrum. Ur yettak ara aɣrum, a xuya. La, la, la. Talast nḍifen, malheureusement. صافي، إلى حديث أبي أيوب الأنصاري، إن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أتى أحدكم الغائط، wagi mi yeffeɣ lexla, فلا يستقبل القبلة. القبلة نستقبلها في الصلاة، taẓallit. Ilaq ad tt-nqader, d lqebla. المسجد الحرام، الكعبة الشريفة، ad tt-nqader. Ɣas ulamma llan 20 000 kilomètres, ad tt-nqader. Da kan l'islam. Tettqadreḍ. Ih, tura dagi nekk di Mesjid Ccix Arezqi Ccerfawi Lazhari, bi Tizi Wezzu. Acḥal tebɛed Lkaɛba sya? حوالي 5000 كيلومتر، 6000 كيلومتر تقريبا، 6000 كيلومتر. I tebɛed. Mi di tẓallit, lqibla. Mi عند قضاء الحاجة لا نستقبلها ولا نستدبرها. يا النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أتى أحدكم الغائط فلا يستقبل القبلة ولا يوليها ظهره. Sifka aɛrur-is, yeɛni. شرقوا أو غربوا. الحديث متفق عليه في البخاري ومسلم. وطبعا كل شيء يسعى الأدلة. Aql-aɣ necreḥ في المختصر. Necreḥ في المختصر. كل حاجة تسعى الأدلة من سنة المصطفى صلى الله عليه وسلم. Wis rebɛa, الجلوس تجنبا للنجاسة. تجنبا للنجاسة. الجلوس mačči ma teqqim akka, teqqim akka, xaṭi. Tura llan les sièges-nni, anglais. Winna yelha, surtout win yesɛan aɛrur yesliren di escale u kada, ur yezmir ad, llan lvisiwat-nni kan, turc, akka i s-qqaren, turc. Ṣafi, atan nemsefham. Ima di lexla, ɣadi iban, iban turc. Xaṭer di lexla. Umi dinna yeǧwez ad yaweḍ ad sin yeẓra, ma yella ur yezmir ad yaweḍ ɣer lqaɛa. Ur yezmir ara, aɛrur-is. Ad yaweḍ aẓru sya, aẓru sya, ad yeqqim gar sin yeẓra, ad yezzizdeg iman-is. الجلوس، هذا من واجبات الاستنجاء. Meɛna mačči s ibeddi. U tikwal llan di lmaṭarat u kada, أكرمكم الله, anda xedmen lbewl, ad sen-xedmen s ibeddi kan akkenni. شنو هذه الحضارة هذه؟ وشنو هذا؟ لذلك سبحان الله، عقلاء الغرب الذين أسلموا، عقلاء الغرب، ma d-uɣalen akken ad kecmen lislam, akken ziɣ nekkni nella mačči d lbahaim. Awa, lbahaim. Illa wigad, mi d-yenna Ṛebbi subḥanahu: هم كالأنعام بل هم أضل. Llan lɣaci, bnadmin, yeɛni lḥayawan xir n bnadem. Anɛam, ih, حقيقة، حقيقة. هؤلاء حينما يدخلون الإسلام, acu ziɣ nekkni ur nɛac ara. Nesɛa tiknuluji, nesɛa kada. Mais كإنسان ur nɛac ara linsaniya-nneɣ. Di tezdeg-nneɣ, di ssira-nneɣ, di kada, di kada. Yallah. Lidalik, yella yiwen lɛalem d ameqqran, smeḥt-iyi mi d-bdireɣ ismawen-nsen. يكفي، وهو موجود عندي وأعرفه معرفة شخصية، مات رحمه الله. Yexdem ḥiwar akked kra n wigad-agi lmasiḥiyin. Yiwen seg-sen asmi iruḥ ad yekcem lislam, ẓram acu s-yenna? Ivaksini-t. Acu ken-iɛeǧben deg-neɣ? Imi tettuɣalem d inselmen, acu ken-iɛeǧben deg-neɣ? Ivaksini-t belli d mu, ad tawḍeḍ s la surprise. Amek ara les jeunes-nneɣ ad yaɣ taṛumit, mi tuɣal d tineslemt? Après, nettat ad tettẓalla, netta ur yettẓalla ara. Nettat ad tettuẓum, netta ur yettuẓum ara. Yella wanda yeḥka-yi-d yiwen n umeddakel, yenna-yak, asmi ruḥeɣ ɣer tmurt-agi n lɣerb, yenna-yak taṛumit-nni d tineslemt, tenna-yi-d, muqel ziɣ gma-twen-agi. Init-as ad, amek akka, nekk lliɣ dihin, uɣaleɣ-d aql-i, Allah, Allah, netta yuɣ-iyi almi d-yenna ilaq ad tuɣal d tineslemt, tuɣal d tineslemt, iɛǧeb-iyi lislam. Mi netta, croyant non pratiquant, netta yufa-d iman-is. Allah yerḥem, tani waḥed lɛalem, ad t-id-iniɣ tura, Muḥemmed Ǧamil Ɣazi, Allah yerḥmu. Asmi yexdem confrontation 12, lqasawisa, les chrétiens 12, asmi yekcem lislam i 12. Teẓram acu d-ixdem lmuḥaḍara neɣ ala? Yuɣal d ineslem tura, ha? Teẓram acu d-yenna neɣ ala? أيها المسلمون، أسلموا كي يسلم الناس. D-iqqar ay inselmen, kecmet lislam. Yeččur wul-is. Ay yettmeslay i yinselmen, as-iqqar, kecmet. Smeḥt-iyi. الجلوس. Taǧennub. Ṣafi, yiwen ma yeqqim as ibeddi, ad yessems akk iman-is, bon, malak ahat lɛebd iga imɣaren imsakit, yeɛni meqqer ur yezmir. Ima yella yuḍen mliḥ, ayɣer iǧuz di ccariɛa mmi-s ad yessired i baba-s? Anɛam, ih. Yelli-s ad tessired i baba-s, ad tezzizdeg. Ima ulac. Tikkelt iɛeddan yiwet d tislit. Alsat i yellan. Tenna-yak ma iǧuz ad zizdiɣ i umɣar-iw. Nnan-iyi-d la yaǧuz. Nniɣ-as ceggeɛ-iyi-ten-id wigi d-iqqaren la yaǧuz, ḥwaǧeɣ-ten. Win d-yennan la yaǧuz, ceggeɛ-iyi-t-id, ḥwaǧeɣ-t. Ur riḥ, ay yessawal. Yerna iruḥ-as leɛqel. Amɣar-agi iruḥ-as leɛqel. Ẓram, mi yejba di 80. Ǧǧan-t akkenni, izan, lehlakat. وين راهي كرامة الإنسان؟ D acu yella amek? Ad tesserḍeḍ, txedmeḍ les gants, kada, yeɛni yella wamek, yella wamek, yella ttawil, surtout di zzman-agi nesɛa ttawil, ya ḥesra. Tura kulci nesɛa-t. La technologie nesɛa kullec, kulci yella. Aman d rrubini, yella wanda lvisi tessamiḍ akka, tabɣeḍ ffɣent waman, ffɣen waman, kulci sophistiqué. Mais est-ce que lmux sophistiqué, est-ce que ul sophistiqué? Dagi txuṣ, dagi txuṣ. Uma la technologie tella. Wis rebɛa lǧulus, wis xemsa اتقاء الماء. Anɛam ih. Ḥadit Ǧabir ben Ɛebdellah, acu d-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم؟ أن النبي عليه الصلاة والسلام نهى أن يبال في الماء الراكد. Aman iḥebsen akkenni, ad d-tawiḍ lehlak i lumma. Aman iḥebsen. والماء عموما nenna-d fell-as nnahi. U surtout di الماء الراكد, aman iḥebsen. Wa s-rnun, ttdeggiren lwesx-nsen ar dinna. Ḥadit ṣaḥiḥ, رواه الإمام مسلم. Win yebɣan raqem lḥadit, yella kullec. Raqem lḥadit 281, ad tafeḍ. 281, ad tafeḍ lḥadit. Tixer i waman tranquille. Tixer i waman tranquille. Aman, ad d-tawiḍ leǧnun, ad d-tawiḍ kada ila axiri, lewsax ila axiri. Wis setta, lwajeb wis setta wal-axir, ستر العورة. لحديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاة والسلام قال: لا ينظر الرجل إلى عورة أخيه، إلى عورة الرجل، ولا المرأة إلى عورة المرأة. الحديث أيضا صحيح، رواه الإمام مسلم، رقم الحديث 338، 338. Tuṣṣra. Tuṣṣra. Wigi akk d lwajibat. Tura ad nruḥ lmendubat. Lmendubat ألخصها في 15 lmendub. 15. Bac ad tt-ncudd 15. Tamezwarut, ixtir amkan ṭahir. Yiwen ad iruḥ ad yextir amkan zeddigen. Xaṭer mi iruḥ s amkan ur nzeddig ara, ṣafi ad yames di lqecc-is, deg ubernus-is, deg userwal-is, ukada ila axiri. Wa ad irfed aserwal, ma yella amkan hakada. لابد أن يتنزه. اختيار المكان الطاهر. Wagi lmendub amezwaru. Lmendub wis sin, اختيار المكان الرخو، الابتعاد عن المكان الصلب. Yeɛni, bac لا يتطاير البول، أكرمكم الله, aman n tasa. Mi yextar bnadem anda yella lkarlaj, la faïence, c'est normal, dinna aman n tasa-nni ad ttferfiren, ad yames bnadem, ad yames. Dɣa mi yerna deg-s aman, mbeɛd ad ileɛleɛ akk ddeḥwa dinna. Walakin di ṛṛmel neɣ deg wakal, deg umkan di lexla, ma tura di les toilettes, ɣadi tura di les WC, ɣadi annect-agi, atan ɛumumen mestur. Yelha. اختيار المكان البعيد عن الناس. Sebɛed. Bac ad iṣṣer iman-is wala kada. U da ɣadi ur ttcummun rriḥa-is, ila axiri. Tizdig, tuṣṣra. U ccṛeɛ iweṣṣa-yaɣ-d ɣef tuṣṣra. Wis ṛebɛa, اتقاء الجحر. Yenna-d ḥadit Nnabi صلى الله عليه وسلم, lɛebd mi iruḥ, mačči anda d-yufa tasraft, anda d-yufa les fouilles, iɣazen lsas medden ad bnun, anda d-yufa tceqqeq tmurt, ad iḍegger aman n tasa-is, أكرمكم الله, ar dinna, neɣ lwesx-ines. Xaṭi. Ayɣer lɣa'iṭ? Axaṭer wigi d imukan n lǧin, d axxam n lǧin. Ad tprovokiḍ, ad k-id-iwet, ad k-id-iḍur. هي قتادة سئل: لماذا نتقي imukan-agi? Ini-as: لأنها مساكن الجن. Din i yezdeɣ lǧin. Allah yerḥem zik, imɣaren d temɣarin. Wala ma walan arrac leɛben deg waman, beɛd lɛaṣer, qbel lmeɣreb, sin, nejmaɛt arrac, nejmaɛt, nejmaɛt, nejmaɛt. Xaṭer lweqt-nni, din akk. Twalam lmewḍuɛ n wass-agi xaṭir. خطير ومهم. U 99.9099 n yinselmen ḥwaǧen-t. Ṣafi, acu d-ǧǧiɣ? D-nniɣ ara 99%. 99.9999. طابور التسعات. Ḥwaǧen-t inselmen. اتقاء الجحر. Wis xemsa, اتقاء مهب الريح. Ur ttruḥ abad ma anda yella ukulwaṛ-nni akka, aḍu yekkat, yettsuḍu, netta ad iruḥ ad istenǧi dinna. Wagi win iruḥen ɣer lexla, tura ma deg yexxamen, les appartements neɣ kada, ɣadi tura, neɣ di leǧwameɛ anda yella ttawil, lvisiwat u kada, أكرمكم الله, dinna ɣadi kulci mestur. Walakin hedder ma yella f lxaṭer, wagi fiqh, wagi fiqh. Ḥwaǧit wigad n udrar, wigad izedɣen deg udrar, wigad izedɣen di tudrin, wigad izedɣen di ṣṣeḥra, wigad izedɣen di iqiḍunen, wigad izedɣen di les villas, wigad izedɣen di ssekna, wigad yakk. Ḥwaǧit yakk. هذا فقه. اتقاء مهب الريح. Wis setta, إعداد ما يزيل النجاسة قبل قضاء الحاجة. Yaxi, teẓram acu d-nniɣ lmuxtaṣar lfiqhi, amek t-id-icreḥ. Tura dagi nefka-t بالتفصيل. Bnadem mi iruḥ Ma di lexla ad yawi abuqal n waman, ad iheggi aman yid-s. Ma ulac ama ad yawi lkaɣeḍ, tura la papier hygiénique-agi neɣ akal, ila axiri. Ata. Même di lbis-a, ma akka d-nniɣ, illa daxel, mi tkecmeḍ, wali qbel ma llan waman, qbel. Nniɣ-d aṭas n yimdanen ad ikcem qbel ɣer lbisi, mi yeqḍa ccɣel-is, ad ixdem akka rrubini, ulac aman. Awit-iyi-d aman, awit-iyi-d aman. Akka neɣ mačči akka? Ṣafi, fiqh. Heggi iman-ik a xuya. Acu iqqar Sidi Xlil, heggi iman-ik. Mi tkecmeḍ, ma xsert walu, xdem akka. Illa même di leǧwameɛ, illa wanda ulac aman, ulac les robinets. Ima rẓan-tent, ima sfesden-tent, ima d ayen teẓra. Ilaq ad teffɣeḍ ar berra, ad teṭṭfeḍ takaniṭ-nni tin n waman, ṭas n waman, ččar-it, tkecmeḍ s waman, kcem yid-k aman. Akka. Wagi, lmendub wis setta. Ma yella d akal, di berra d akal, neɣ di ẓra, listijmar, wagi akk necreḥ-it-id. Wis sebɛa, تقديم الرجل اليسرى عند الدخول واليمنى عند الخروج. Yiwen mi ara yekcem lxala neɣ lbisi, ad ikcem s uḍar azelmaḍ, mi ara d-yeffeɣ, ad d-iffeɣ s uḍar ayeffus. Am akken d-yenna ṣaḥib lmuxtaṣer, yenna-yak عكس المسجد. Ayɣer? Ma ɣer lǧameɛ, le contraire. Bnadem ad ikcem lǧameɛ s uḍar ayeffus, u ad d-iffeɣ si lǧameɛ s uḍar azelmaḍ. Wis tmanya, التسمية، يعني القول بسم الله. Qbel ad tkecmeḍ lbisi, mačči daxel. Qbel ad tkecmeḍ kan, nniḍ بسم الله. ولو كان في قلبك، mačči alma ak-d-sellen. Ul-ik. والتعوذ قبل الدخول. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Wagi mendub ad d-yini bnadem. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. ما معنى الخبث؟ الخبث جمع خبيث. ذكران الجن، d wigad-ag. والشياطين. الخبائث مفردها خبيثة، ذكران الشياطين، إناث الشياطين. أنثى وتذكر من الشياطين. صافي. اللهم إني أعوذ بك من الخبث، يعني الذكور n ccwaṭen. والخبائث، معنى الإناث n ccwaṭen. صافي، الدعاء مهم. الدعاء مهم. Bnadem ad ikcem, yeqḍi lḥaǧa-ines, وهو محصن. Il est protégé. S dduɛa, s dduɛa. Walakin Nnbi صلى الله عليه وسلم irebba-yaɣ di mkul cay. Yeǧǧa-yaɣ-d kullec. كل حاجة، c'est des détails، تفاصيل، ولكنها مهمة جدا. دعاء، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Nidha ma tekteb akka, surtout bac ḥefḍen warrac ukada, mačči daxel lbisi, rrif akka, bac ad t-yissin, ad yettwali, yettwali, ad yissin. Am tura di leǧwameɛ, الله يبارك, lmacayix ketben, يعطيهم الصحة, yiwen mi ara yekcem, دعاء دخول المسجد, neɣ دعاء الخروج من المسجد, bac ad ḥefḍen lɣaci. Wis 10, تجنب ما فيه ذكر الله. Meɛna bnadem mačči ad ikcem lmuṣḥaf ad t-yawi, ad t-yeddem yid-s. Nnesxa. Wa ikcem s nnesxa, wa ikcem s Ṣaḥiḥ Lbuxari, wa ikcem s kutub ssunna, ɛadi. Wa yexdem lqid-agi, yekteb deg-s لا إله إلا الله محمد رسول الله, ɛadi, normal. Nnabi صلى الله عليه وسلم, lxatem, mektub deg-s محمد رسول الله. Mi yekcem ad t-yekkes. D Rrasul صلى الله عليه وسلم. Xaṭer deg-s محمد رسول الله. Lxatem-ines. U seg-s ixeddem lxatem. Mi ara yexdem rasail ila lxatem, lkaci-ines. إذن، ولكن يزول المنع متى؟ إذا كان مستورا، إذا كان في الحقيبة. Cartable, المحفظة. Haw. Pour lui, yeqqar, uwiɣ portable yes Lquran. Ɛadi. D acu ɣelqit? Mačči bnadem ad ikcem ɣer lbisi, wigad ixedmen la sonnerie-nni d Lquran, neɣ d dduɛa ukada, ad d-iṣuni, llan wigad yettarran dinna. Ayɣer a xuya? Tkecmeḍ, ɣelqit. المندوب العاشر: تجنب ما فيه ذكر الله. Yiwen ur ikeččem ar la s lmeṣḥef, nnesxa, wala ixelli ṣṣawt القرآن يعلو ويرتفع داخل مكان قضاء الحاجة والاستنجاء، ولا كتاب يحمل آيات وأحاديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، ولكن يزول المنع إذا كان في حقيبة، أي إذا كان مستورا بداخل المحفظة كذا يزول. وفيه تفاصيل، فيه تفاصيل تتعلق بمسألة الضياع، مثلا الخوف من الضياع. الأولى، même d lḥaqiba, ǧǧet di berra. Ǧǧet yiwen, tufiḍ yiwen yusa-d ad yeǧǧ karṭabl-is deg-s lmuṣḥef deg-s, ad yeǧǧ dagi ɣur yiwen. Tettawi ar WC. Tettawi ar. Lidalik, ma yugad, ulac anda t-yeǧǧ, yugad ad iḍeɛ, ad t-yawi ar daxel. يزول المنع. الضرورات تبيح المحظورات. Lmendub wis 11, الاستنجاء باليد اليسرى. باليد اليسرى كما ذكر صاحب المختصر الفقهي سيدي خليل. S ufus azelmaḍ. Imi yella ufus azelmaḍ yuḍen, yeǧuz s ufus ayeffus. هذا ما كان. Yeǧuz s ufus ayeffus. Ma yella yuḍen ur yezmir ara, yerreẓ, baɛid ccer, neɣ yehlek ur yezmir ara, neɣ yesɛa lḥebb, neɣ amek ur yezmir ara, yesɛa lɛudr, yesɛa leɛder, yeǧuz s ufus ayeffus. Mulac s ufus azelmaḍ. Wis 12, تبليل اليد اليسرى قبل الاستنجاء. قبل الاستنجاء. Tagi taqafa. Awi-d les médecins, الأطباء, les biologistes, أصحاب l'hygiène, ẓran akk lecɣal-agi. Yenna-t-id Nnbi صلى الله عليه وسلم. وقد ورد في المختصر الفقهي. Degger aman f ufus-ik, nni ara yessirden qbel ad tessamiḍ, yeɛni, موضعي السبيلين أو المخرجين. Wis 14, غسل اليدين بعد الاستنجاء. بعد الاستنجاء, bad ma yessired ifassen-is. Azelmaḍ f uyeffus. Ma di lxala, azelmaḍ-nni s akal. Wakal madda yesɛa مواد مطهرة. Wis 15 aneggaru, الدعاء بعد الخروج من الاستنجاء. بعد الانتهاء من الاستنجاء، الدعاء. والدعاء ثابت عند الإمام أحمد وعند الإمام أبي داود وعند الترمذي وابن ماجه وغيرهم. Win yebɣan Abu Dawud, ruḥ ɣur-s ad tafeḍ ḥadit raqem 30, Ibn Maǧa raqem 300, rnu-yas kan sifr, tafeḍ. Ad d-tiniḍ غفرانك. غفرانك. Ad d-teffɣeḍ, ad d-tiniḍ غفرانك. Wa tḥemdeḍ Ṛebbi imi labas. Acḥal n yemdanen ur yezmir ad ikcem WC. A win ikecmen WC, yeffeɣ-d bxir, ad iḥmed Ṛebbi, ad t-yeckeṛ. Win yebɣan ad iẓer acu lmeɛna n wawal-agi d-nniɣ, ad iwali imuḍan. Ad iwali imuḍan. Ur izmir meskin ad d-issufeɣ, ur izmir. Ṣafi, neḥmed Ṛebbi, ad t-neckeṛ, acu teswa tezmert. Ayɣer i kent-d-nniɣ dders n wass-agi? Ḥwaǧent 99,99% n yinselmen. Ur t-ssinen ara. Acu d-yeqqim? Yeqqim 0,000. Ad ɛiwdeɣ. 99,99% n yinselmen ur ẓrin ara akk acu nexdem ass-agi akk. U yezmer ad iɛic 90 sna akken ara iqabel Ṛebbi ma yeɛref walu. U di tmuɣli-is yessen kullec, netta لا يعرف شيئا, ur yessin iqiḥ. Twalam? S tmuɣli n tcerɛit, teslam i tcerɛit. S tmuɣli n tezdeg, teslam i tezdeg. S tmuɣli n civisme, lḥaḍara, teslam-as i civisme, lḥaḍara. S tmuɣli n l'hygiène, teslam-as i l'hygiène. S tmuɣli akk, akk, udmawen merra, wekkden d acu n wazal i yeswa lfiqh i ɣ-d-yewwi Sidi Xlil di Lmuxtaṣer Lfiqhi. Ansi t-id-yewwi? Yewwi-t-id si Lqur'an akked Ssunna n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Awal-iw ar da, ay atmaten. Smeḥt-iyi, qerḥeɣ tidet aṭas, walakin ilaq ad nqerḥ tidet. Di dders wayeḍ, ncallah, tagi n wass-agi d ttaɛwiḍ. Lexmis wayeḍ, ad nkemmel dders, ncallah, في نواقض الوضوء, ad nkemmel labwab nniḍen, neɣ lfuṣul nniḍen, حسب الوقت المتاح. Ǧǧiɣ-awen talwit, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.